Thank you. rumaksa ing siang wengi. Tubuh rakayu. Duhing lara. Telung budi bilas kabeh. Ngejin setan tata turun. Paneluhan natanan. Luwih akena Sang Paramarta Pandita. Om Swastiastu. Hadiahné cenik-cenik gén semangat nih. Om Swastiastu. Inggih, suksema. Inggih, suksema semeton sareng sami riki ring Désa Adat Belega. Antuk karyannyané iriki sané nepek iriki ring Pura Dalem Désa Adat Belega. Rumaksa bagia pisan titiang Bondrés Buléléng, Bondrés Dwi Mekar prasida ngaturang ayah ring ajeng semeton sareng sami. Niki pinaka cihna semeton sareng sami kari seneng melestarikan seni tradisi budaya leluhur duéné. Suksema sareng sami. Sané kusumayang titiang, para panglingsir, wénten Atu Surya sinareng sami sané sampun rauh, wénten dané jero mangku sané baktinin titiang, taler para masyarakat sané sampun ngawit saking doh-doh rahina, sampun nglarang minakadi yadnya sané mangkin, wénten yadnya padudusan agung, manawa ratna, wénten ngusaba dalem, wénten ngusaba pitra. Niki pinaka cihna napi malih inti jalan minakadi yadnyané sané kaginelar, inggih punika ring Kahyangan Dalem. Wénten sané kasinenggeh ngusaba dalem, muah ngusaba pitra. Sané kasinenggeh ngusaba dalem, inggih pangubakti semeton sareng sami madasar manah suci tulus ning nirmala ring ajeng Ida Paduka Betara Dalem. Niki pinaka cihna iraga sareng sami ring Bali tetep tekek antuk yadnya. Ya kelawaning nya, yané wantah Ida Sang Hyang Widi, benya wantah semeton sinareng sami, dumugi sida kasukertan. Wénten taler ngusaba pitra, inggih punika pangubakti semeton majeng ring leluhur sané sampun kaginelar minakadi upakara yadnya, pitra yadnya. Niki pinaka cihna, iraga pinaka manusa taler nyihnayang pangubakti ring ajeng sang sané sampun amor ing acintya, pamekas iraga sida ngicénin genah antuk sang pitra, sadurung kasuciang kasiwos kabaos pitra. Sampun malinggih kasinenggeh pitara. Niki pinaka cihna. Taler wénten wewangunan sané sampun kabersihang, sané sampun kapercikang. Niki jeg luar biasa. Tiang salut puniki, Ida dané sareng sami sampun nglarang minakadi punia sané utama. Ring sastra kaucap, wénten tetiga inggih rikalaning punia, asiki, sadana ring kasidaning darma, inggih punika yéning wénten pipis laé, anggon mané madan swadarma maagama, sadana ring kasidaning arta, Ida dané sareng sami makarya prasida raris mapunia, madasar antuk sekaya pikarya. Wénten sadana ri kasidaning kama, ané buin selaé dadi anggon maseneng-seneng. Niki pinaka cihna sampun kamargiang sangkaning mautsaha. Utsaha tulara pania paga-pagahan, yan can kenal, yan can darma ya dui. Kalau kita sudah mampu berusaha bersungguh-sungguh, niscaya apa yang kita cita-citakan akan tercapai dengan sempurna. Hidup semeton iriki ring Pura Dalem Désa Adat Blega. Ah, pang sing makelo nak déwék ngajak né timpal, mai timpal-timpal jak makejang mai. Aduh, Li. Hah? Adi kalain sih ya. Mai, mai, mai. Jadi. Hah? Oh, jadi ulah kamu salah mau. Nah, pesu. Oh, itu bukan pesu ya. Hah? Nah, sing ada ngalahin, mai. Nah, nah, nih. Titiang takut kena munyi manik. Ah. Oh, ya, Pak. Ah, ya. Oh, ya, oh. Ah. Mai, mai lo, mai lo. Yang ada ajak beli mai. Ada belisan, eh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Weruh ring aran, tan weruh ring rupa, nyé adané? Wih, bareng teka pun nakonang adan. Adan yangé. Hah? Uli bapak apa uli mémé? Bé. Nah, uli mémé? Wih, uli mémé. Hah? Ané madagang apa ané magaé kantoran? Wih. Ané madagang? Ané madagang. Hah? Ané di peken apa ané di peken ané di jalan? Mau bikas gati, Nyai. Wih, Li. Hah? Sekondén, ngaé ngaturang ayah. Benar? Ucapan pangastu makara. Nah, ngaturang pangaksama. Benar. Hah? Om Swastiastu. Wih. Hah? Wih. Kurang semangat. Kurang kompak nih. Ini caranya nih. Hah? Sira ja sané ten nyaurin Om Swastiastu yang. Hah? Madak mulihné sing nepuk durung. Jadi ulangi. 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 Hah? Om Swastiastu. Adi kedék, Nyai. Ternyata jak makejang takut sing nepukin rurung. Ah. Iya, padahal makejang itu rurungnya di muka. Hah? Ilung ti upakara yadnya di dini. Dija buin ngalih karya kéné megahné Déwa Ratu, to? Hah? Uli bulan Januari nih. Uling Januari bengawit. Puncak hari ini di Angarkasi Marliwan. Benar. Ngaturang ayah. Hah? Sakalangga yang ngaturang ayah mai. Kéngkén? Nak ngelah kantenan pidan yang dini. Hah? Ngelah kantenan yang dini pidan. Ngelah kilitan? Oh, ngabet-ngabet ciik yang pidan mai. Nyén, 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 yén dadi nawang nyén adané. Ya orang. Orang? Ya orang ada nak cemburu yang dini. Sing luar. Kadung sén orang nyén sing ada nyak. Woi, gaya kati jangan salah kéné-kéné yang paling jegég di Buleleng. Ih. Hai nggih semeton sareng sami ring Belega, né bo I Susi paling jegég di Buleleng. Benar ya, paling jegég. Nyai mula paling jegég di Buleleng, kéwala Buleleng bagian barat. Adi bagian barat. Pulaki. Wéh, Pulaki bojongé liu ditu. Anu nih. Nah, apa sih gubeg kerja makejang ini? Uyut kan? Nya adané. Orang. Orang. Om. Om nyén. Om. Om nyén. Kisi-kisi. Nah. Pekak Dedi adané. Hah? Pekak Dedi adané. Cocok nyai beberekan pekak-pekak nyuang nyai. Wah, yang kéné-kéné masih saya makilit. Ajak Pekak Dedi. Sing ajak batis méjané. Wih, Pekak Dedi adané. Oh, Pekak Dedi adané. Hah? Sekonén nyak ke Benar. Wana ya. Apa wana tuh? Wana ané di HP-HP itu. WA. Oh, WA adané. WA tuh adané, Nyai. Oh, berubah. Berubah WA tuh. Oh, WA adané. Eh, sekonén mai WA-né yang. WA-né, Nyai. Pantun apa? Misi mapantunan. Mapantunan. Kénkén pantuné? Ini pantun. Nyemak selang di tengah peti. Nyemak selang di tengah peti. Selangé anggon nyiam padi. Selangé anggon nyiam padi. Pekak Dedi kangen ajak Susi. Pekak Dedi kangen ngajak Susi. Buduh paling kanti nyelé ati. Ih. Nyelé ati koné iseng ajak yang lé. Eh, yang. Yén kéto pantuné balas naké. Wih, kebalas ajak yang. Hah? Pantun masih kanggon. Nah. Berbalas pantun. Kekénéang. Nah. Ka Blega meli canang. Ka Blega meli canang. Ka Singakerta meli banten. Ka Singakerta meli banten. Artiné? Rainan. Eh, bagian penyan. Benar apa kéto? Pantun tuh sing kéto. Oh, sing kéto. Kéné pantun tuh, nah. Kénkén pantun? Torpedo kapal silam, kapal tongkang muat batu. Artiné? Susi bodo buin selem, mbok gombrang lebihan kutu. Eh, boy. Adi kéto pantun. Pekak Dedi barengin koné nyacadin nih. Oh, té beli. Hah? Tapi yang bingung nih. Adi bingung. Ané cek ada madan Pekak Dedi. Oh. Ah. Sing tawang. Nah, orang selem-selem manis ini. Artiné? Manisné ilang, selem negen nu. Eh, sing dadi kéto nih. Sing dadi kéto. Benar. Ampura nggih Pekak Dedi, anggén sarana hiburan, anggén sarana kekedekan. Benar. Karena pepatah mengatakan, Kénkén? Kalau kita tidak bisa beriannya dengan materi, beriannyalah dengan satu senyuman, karena satu senyuman membawa seribu kebahagiaan. Ih. Tuh nawang, Li. Ajin ngaba beberekan filsafatné wayah masih. Wayah nak Pekak Dedi ngajak. Ngelinya gadi nak kénkén filsafaté. Wih. Hah? Begitu juga ada penelitian, Li. Oh, ada penelitian? Oh, yén iraga ngidang tertawa satu kali menambah umur 1 bulan. Satu kali 1 bulan. Satu kali tertawa nambah umur 1 bulan. Men yén dua kali? Dua kali 2 bulan nambah umuré. Tiga kali? Tiga kali? Hah? 3 bulan. Yén terus kedék? Puduh cai. Nyén kacai-caiang? Sing, maksudnya bapak ya. Di Blega né nak sor singgih paribasita basa nu manggeh. Oh, nu manggeh. Sing dadi macem-macem cai, cai sing dadi kéto. Oh, sing patut cara di Buleleng, Li. Sing patut cara gumi ragané Buleleng ya asah. Eh, oi, nak ugan ini mémé orang, eh. Kénkén? Asalnya ya liwat ke Buleleng asal ba macelep, selamat datang di Kabupaten Buleleng. Berubah apa dadi cicing? Ha, dadi, aduh, bisa dadi cicing? Men dugasné mémé yang nepukin dokter. Wih, dokter ini tumben tepuk cicing ini kéto. Wih, tumben yang makesiab angkalanga dini sing dadi kéto. Benar. Oh, Eli. Hah? Kéto masih beli sebagai laki-laki. Kénkén? Tidak boleh kasar-kasar terhadap perempuan. Adi kéto? Karena dalam kisah Mahabharata di kitab Aswamedha Yadnya, Krishna berkata, Wih, nawang Krishna, Nyai. Nawang, Krishna berkata, Hah, kénkén? Yadnya sekecil apapun, tanpa adanya seorang wanita, tidak akan berjalan dengan sempurna. Jadi, cintai dan sayangilah wanita. Wih. Begitu juga jika wanita tanpa lelaki bagaikan sayur tanpa garam. Wih, adi bagaikan sayur tanpa garam? Karena kalau tidak ada laki-laki, wanita tidak ada yang melindungi. Oh, tidak ada yang melindungi. Karena wanita memang demen ngajak lindung. Hah? Oh, tidak ada yang melindungi. Hah? Oh, lindung itu. Ané cén? Ané tuh. Ané cén? Ané tuh. Mbak Usudin. Eh, wah, Eli. Hah? Krishna juga berkata. Ih, ama Krishna, Nyai. Eh, saja nih. Hah? Barang siapa yang mengambil lebih dari satu, maka akan mendapatkan potongan. Krishna apa tuh? Krishna oleh-oleh. Ah! Eh, nah, sajan Krishna masih ada nih tuh. Filsafat beberekan tuh, Nyai. Wih, beli. Eh, yang. Jani kéné. Kénkén? Iraga sing jak dadu kan ada dini. Wih, jak liu. Liu semetoné kal teka. Oh. Nyai Sanggra, asal ada semeton rauh. Asal ada semetoné rauh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Durusang malinggih. Durusang malinggih. Napi ambilang? Napi ambilang? Wedang napi téh? Wedang napi téh? Durus duran-duranang kéto abeté. Monto dén? Monto dén. Oh, bisa yang, Li. Tes. Misi tes. Tes. Nah. Om Swastiastu. Rahajeng rauh. Durusang malinggih. Napi ambilang? Kopi napi téh? Durus druénang-druénang, kéto abeté. Eh, bagian penyan sing misi kéto abeté. Oh, sing misi kéto abeté. Sanggra semetoné. Nah, yang nyanggra. Sanggra. Wih, kelas ekonomi, kelas VVIP, kelas eksekutif, selat lurung. Wih. Joh ti anaké mabaé. Kanti selat candi. Susi jengeng. Wih. Cara truk ngapa bias munyiné? Yang. Susi, Susi, Susi. Yang, yang, yang. Susi. Tototoren-orenane di muka Susi. Wih, di muka. Cerik kelih tua bajang apang trepti Susi. Benar. Jani bintang film lakar mesu. Wih, nggih, semeton sareng sami niki malih bos binatang film menika mesu. Adi, bintang film gitu maksudnya. Durus, Ada bagelas Susi. Durus, durus. Nang udiang magelur. Eh, di naé. Udah kaki ngigel. Wih, makejang lihat kamu tuh. Uli dini pesu. Uli dini, masa uli ditu. Wih. Iya. Inilah bintang film. Baik. Woi, no, no. No. Ini bintang film nih. Woi, lemoh deh golane, oh. No, no. No, no, no. Tuh, tuh, ané moglong tuh, ané moglong tuh. Susi. Yang. Néné ané majujuk abetas né, saitin harus urudan né. Wih, nah lu. Wih, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Susi. Yang. Entu paling CKK tuh, ané agak moglong tuh, saitin harus urudan tuh. Wih, adi orang sai harus urudan. Men potongannya cara tumpeng gitu. Wih, itu moglong adané. Oh, moglong. Wih. Susi. Yang. Aduh, Susi. Kenapa? Rame banget, anjir. Wih, iya. Iya, rame banget, anjrot. Heeh. Jegég-jegég. Wih, dini cantik-cantik. Ganteng-ganteng. Bagus-bagus. Ini ibu-ibu dini ajak bajang-bajangé dini patuh jegégnya kayak aku, anjir. Wih. Yakti. Kejegégané Gusti Ayu di Bleges sing ada modél kéné. Sing ada. Sing ada. Dari segi body. Bangkiang rengkiang. Jit gedé. Alis medon intaran. Bungut linggah. Eh. Ada bungut linggah. Eh, maksudnya bungut yangé gitu. Oh. Sorry, keceplosan. Susi. Yang. Aku mau ngaturang pangastungkara dulu. Wih, ngaturang pangastungkara. Heeh. Benar. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Susi. Yang. Berpikir semetoné, Susi. Wih, adi bisa berpikir. Ini kira-kira jelema apa ogoh-ogoh nih? Nih, ya ini sing ogoh-ogoh. Menapa? Sing, sing ogoh-ogoh. Menapa? Lelakut. Aduh, Susi. Yang. Wi kanggoin aku enggal-enggalan ke sini, no. Wih, gaya gati kok bisa enggal-enggalan sih? Men tadi aku masih kursus. Kursus apa nih? Bahasa Inggris. Wih, bisa bahasa Inggris? Bisa dong. Wih, luung tuh. Apalagi dini di Gianyar, ada Ubud, Blega, sebagai daerah sapi wisata nih. Daerah apa? Daerah sapi wisata. Ané buléné teka to. Oh, ané bulé-buléné liu to. Ané beneh to. Oh, apa? Daerah. Daerah? Kaprisipata. Bedak-dak ngorain masih. Daerah pariwisata. Ah, pariwisata. Pariwisata. Bisa bahasa Inggris? Bisa. Tes. Jani tes bahasa Inggris. Bahasa Inggrisné bunga? Bunga? Oh? Flower. Dot bisa? Yang dot bisa. Kéné carané. Kéné carané. Kentang tambus. Kentang tambus. Kebus-kebusan caplok. Kebus-kebusan caplok. Nyak belemah bungutil. Héi, to magelubaran adané. Oh, magelubaran. Oh. Flower. Flower. Wih, mén nasi, nasi. Nasi? Oh. Rice. Wih, harus ngkegang gitu. Agak buagang di bunguté. Héi, di Gianyar nih. Oh, si. Oh, rice. Rice. Wih, mén yén air, air. Air? Oh. Water. Wih, pang metingtingan kita. Agak metingtingan dék jiti. Water. Oh, water. Mén yén makan nasi? Makan nasi? Oh. To eat rice. Wih, to eat rice? Bener. Wih, misi to. Iya, asal ba misi to bahasa Inggris adané. Wah, asal ba misi to bahasa Inggris, Bang. Mén yén minum air? Minum air? Oh. To drink water. Wih, to drink water. Bener. Wih, mén yén sungai? Tukad. Misi to ya. Wah, jangan misi to. Mén yén cenik to ngenah ilang? Tuyul. Mén yén nasi kepel-kepelang? Tumpeng. Wéh, to bahasa Bali adané. Oh, bahasa Bali. Oh, ané lén. Yang lain, ah. Oh. Hujan, hujan. Hujan? Oh. Rain. Wih, oh, bahasa Inggrisnya rain. Rain. Wih, mén yén hujanan? Rainan. Héi, buat dibuin bahasa Bali. Nah, coba aku bertakon sama padamu. Nah, coba aku. Hujan apa bahasa Inggrisnya? Hujan bahasa Inggrisnya? Rain. Hujanan? Becek. Ah, adi becek. Coba hujanan masih becek berarti sih. Susi. Yang. Ih, ngomong-ngomong, cariin aku pacar di sini, bejir. Eh, wih, ngalih kaba. Ngalih tunangan. Oh. Amen dini sing ada kaba. Men apa? Amen dini tunang. Oh, agak keledang. Apa nih keledang? Itu, Bu. Agak makeledan déh. Oh, ngalih kaba dini. Ada besik. Encén? Ané nyerere-nyerere Gusti Ayu. Yang mana? Besik gati ada dini. Di mana? Limited edition adané. Nawang nyén? Encén? Ento ditu. Ané cénan? Di muka ngoyong. Ané kénan? Durin tripod itu. Ané cén? Ento ané samping ngantung masih ngerekam to paling muka ké ngoyong. Makumis? Adi makumis? Men? Mabulu duurné. Encén ané bapak ento? Wah, ané ngaba tas gandék to. Oh, yang ini? Oh. Halo, Om. Wih. Eh, Gusti Ayu. Ya. Uli tunis ledé to kéné. Hah? Mara, ya mara medal Gusti Ayu ngetél posné. Sini ada kita. Halo, Om. Halo. Wih. Eh, Gusti Ayu. Sama di kumesné, nah. Eh, yén to ngenain abulan pitung dina sing tenten. Wih. Aduh, aku pengen ngerayu omnya itu. Muak, jag-jagin. Tahu namanya siapa? Nyén adané? Om Jempe adané. Hei. Sing Om Jempe. Men. La Dusing to. La Dusing. Oh, polisiné ané ajak ke Siva to déh. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Né polisiné. Oh, gitu ya? Oh. Nak jani ngayah ya. Ngayah apa? Ngayah dini. Oh. Jani rayu-rayu. Rayu? Oh. Takut ada cemburu dini ya. Ané kéné-kéné nyén apa nyemburin dini di petluané, di pengkolané né oyongan ngetlun sing ada ngerunguang. Sing kéné. Sing kan? Jejué kurnané ada dini no. Tusing nyam orah nalu. Sing kéné. Jag-jagé takonin adané alu. Takonin adané. Oh. Tenang, Om, tunggu aku di sana ya. Wih, adéng-adéng. Nén malu. Lumayan. Kamu nak kena jak rayu. Men kéné ikung duki ya. Nah, nah. Halo, Om. Wih. Siapa namanya, Om? Nyoman. Nyén? Anoman itu. Hah? Adi Anoman. Men nyén? Nyoman adané. Nyoman nyén nak liu Nyomané, Om, kéto anaké. Ajané melali mai ngalih Nyoman makejang bakat telepin umahné. Bakal sekenang naké Nyoman sira kéto anaké. Nyoman sira, Om? Wijana. Nyoman Wijana. Wih, luung ti adané. Heeh. Kurnané mai, Om? Ada, ada. Encén? Duri. Encén kurnané, Om? Ibu kurnané, Bu. Ané cénan né kurnané. Né ibu kurnané. Gusti Ayu. Oh, iya. Nyajak ya, Om. Eh, sedeng melau. Hah? Sedeng melau. Oh, no. Rayu naké. Dadi yang ngerayu kéto anak. Dadi yang ngerayu, Om. Wih, banyak to, Om. Banyak, wih. Lagas né. Oh, adi jengatan ya sana, no. Adéng-adéngé naké. Heeh. Dadi yang ngerayu, Om. Om Wijana, Om. Ih. Andaikan Om Wijana menjadi lumba-lumba. Asik. Akulah hiunya. Eh, wih. Selalu mesilem bersama. Eh, bengkok naké. Wih, cepet. Ané lemah, ané lemah lembut naké. Lemah lembut. Oh. Sepupu Om Wijana menjual bakso ya? Kok tahu? Apa itu? Eh. Hei. Wih. Kéngkén ada jawabannya. Né sing tenar bakso né. Apa itu né? Wih. Kok tahu kéto orang enak iki. Cukup Om beliau nih. Cukup Om bilang kok tahu gitu ya? Ya, kok tahu. Ya. Sepupu Om Wijana menjual bakso ya? Eh. Kok tahu? Ini pentolnya dua. Hah? Hei. Mana? Hei, Gusti Ayu. Kéngkén. Rahasia pabrik denak ya orang. Oh, sing dadi orahin? Sing dadi ada kéto ngerayu. Meng kéngkénang carané? Ameng ngerayu to kéné. Kéngkén. Om, Om Wijana. Om, Om Wijana. Andaikan Om menjadi ombak. Andaikan Om menjadi ombak. Aku bersedia menjadi pasirnya. Aku bersedia menjadi pasirnya. Agar kita selalu meguyang selamanya. Ajak nyén meguyang? Ajak Om Wijana. Ih, jijik anjrot. Wih. Eh, Gusti Ayu. Ya. Bengaber rekaman ya. Heeh. Kira-kira nyan putuna Bu Gusti Ayu. Anggon nang kena. Anggon merek kuaci. Kuaci. Ngalih lagi. Susi. Yang. Eh, beman ngayah nini? Uyang uli 5 bulan dini. Wih, uli 5 bulan? Oh. Ngayah apa, Den? Yang. Heeh. Ngayah mejejahitan. Wih. Ngayah mesanti. Heeh. Mekidung. Mekidung. Mekekawin, mepupuh, segala jenis pupuh bisa yang. Pupuh apa, Den? Pupuh ginada, ginanti, pupuh mas kumambang, pupuh pucung, pupuh kacang ijo, pupuh injin, pupuh ketan. Tuh pupuh kacang ijo ada di cetreng. Eh, oh, lén, oh. Lén. Kadén patuh. Aku mau ngayah di sini. Wih, ngayah apa kéné? Ngayah nari. Wih, ngigel apa téh? Ngigel joget, paman ngibing ajak Om Wijana. Wih, nah, nah, nyayang ngaliang pengibing. Cariin aku pengibing. Nah, nah, nah. Penabuh. Penabuh. Tiang nunas tabuhané nggih. Eh, eh, eh. Hei, adi tabuhan tagih. Mana niki? Tetabuhané. Oh, tetabuhannya ya. Oh. Joget. Ayo. Joget. Hei. Asik. Ayo, Susi. Ayo, jemput Om Wijana. Ayo, Om, sini, Om. Nari yuk, nari. Nari, nari, nari. Isinya, yuk. Ayo, sing kéngkén, ayo. Sing. Oh. Ayo, siapa yang mau ngibing sama aku? Yo, yang bocil-bocil. Nah, nih, nih. Ah, bocil-bocilnya. Mai, mai. Yo, nari, nari. Ngibing, ngibing. Wéh, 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 wéh. Ayo sini. Nah, ini dia pengibing kita nomor satu. Ayo, Pak. Ayo. Nah, ini dia jurus pengibing pertama. Hei. Hei. Asik. Nah. Hei. Hei. Eh. Sukses, Mas. Wih. Ayo yang bocil-bocil sini yuk. Nih. Yuk, bertiga, bertiga. Ayo semuanya boleh. Wih. Sini, Pak. Ah, sini, Pak. Mimi. Wih. Gusti Ayu. Wih. Nyajang ati bapak itu, no. Gusti Ayu. Nu kerauhan nih. Wih. Tumben ningalin, tumben ningalin joget dadi rangda. Wéh, wéh. Mabading. Mimi. Wih. Tui, kéto semangat pengibingé to. Nén malu. Kénkén? Yén keneng-keneng. Oh. Betara uling ija kadi ngerangsukin bapak itu. Wih, Gusti Ayu. Ah. Dua ada pengibing. Dah dua. Lén-lén jurusné. Buik, lén-lén. Oh. Hah? Ané pertama. Ané pertama. Walang kékék. Buk. Uli dijek ada tekané jok makecos langsung ngibing. Wih, ané nomor dua paling bahaya. Nah, né, Bu. Né, Bu, nawang. Apa tuh? Jangkrik bongol. Jangkrik bongol? Oh. Wih, ya. Si borén bapak ané terakhir tuh. Oh. Kénkén cara mercon yuk sander gati jidik. Busan pelih pada nyolek. Ayo. Jet yangé celek. Mimi. Wih, yuk kadénang kénkén cara robot gayané. Wih. Kadénang sajaan gitu. Oh. Padahal muka nang sing kebang menék. Oh. Adi makecos pada gayané. Wih. Kéto semangat semetoné ngayah. Heeh. Tepuk tangan buat semeton riki. Oh, pemakluné ngayah. Eh, Gus, coba nih, nih, aku mau tanya dulu adanmu siapa ini? Nih, ané nih. Oh. Ané majalan tuh. Oh. Bang Sopo adané tuh. Bang Sopo? Oh. Ayo, coba, tiga orang maju dulu ke sini. Ya, tiga orang nih. Tak kasih gini, apa namanya, pertanyaan. Nih. Pertanyaan, siapa yang mau? Yuk. Dapat hadiah. Dapat hadiah. Nah, main lagi. Nih, maju. Nih, maju. Uling dini takonang ya. Nyén. Wah. Nah. Wari. Kalah. Cemen ya, kalah gitu, Bang. Cemen. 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 Eh, cemen. Ah. Ah. Siapa? Nah lu, uyut gén nih. Ini yang ganteng ini siapa di mana? Ada siapa di mana? Mana ada nih? Siapa namanya? Oh, siapa namanya? Rama. Nyau nih. Nih lu, ada cara radio ngerebek adi. Siapa namanya? Siapa namanya? Rama. Rama. Wih. Rama, nama lengkapnya siapa? Nah. Boy. Né kéngkén né nama lengkap sing tawang. Nih, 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 nih. Nih, tenang aja. Ini udah mau vaksin empat kali nih. Nggak nyegut kok ya. Tenang aja. Ini jelema, ini jelema ya. Wih, nanti tak kasih pertanyaan, kalau bisa jawab dapat hadiah. Wih, hadiahnya apa sih? Hadiahnya menginap 2 hari 1 malam. Dija? Prajapati. Nih, bercanda, bercanda. Nah, nah, nah. Pertanyaannya, sama siapa ke sini? Dadong. Jangan nih. Ajak Dora nih, mai. Eh, sekenang deh. Sama siapa? Sama bapak. Sama siapa? Sama bapak. Ih, sama bapak. Kira-kira dugasé ngaé nih, sambilang ngadeng gigis-gigis udah sih. Adi gitu dah. Siapa namanya? Gigis gati. Wih. Udah sekolah? Sudah sekolah? Belum. Belum ya? Wih. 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 Bagus gati no. Bagus nih. Ajak mulih. Makasih ya. Wih, di mana bapaknya? Di mana bapaknya? Di mana bapaknya? Ya lu nu makeneh dija bapakné nih. Di mana? Nu ngaling-alin. Hah? Nu ngaling-alin bapakné ija kadit. Lalu, lalu, lalu. Takut dia bang bekemu. Bang kamu. Ya, ya, makasih ya. Makasih ya, boy. Tuh mari jo. Woi, woi. Wih, ini paling CKK iting kle adan ini. Paling bantatun tuh. Ané wensikan ilentet adané. Bui, ilentet. Gusti Ayu. Ya. Jani nak kaliu semetoné ngaturang ayah. Oh, liu. Sanggra-sanggra dini. Sanggra-sanggra. Oh. Kira-kira pengaman Désa Blega né nih. Om Swastiastu, Pak, rahajeng rauh. Ini betimpalé bapak ngibing ané nomor 2 tuh nih. Wah, wih, wih. Né mara jelema sakti nih. Ada bisa sakti? Uli bungut meroko, uli mata pesuan, Bos. Mih. Pak, bedikin meroko, Pak, matané punyan. Swastiastu, Pak. Oh. Susi. Yang. Adi yo cara poging cunguhné yo. Wih, gedé gati songné. Om Swastiastu, Pak. Ados uning Bapak semeton saking napi? Wih, apa ali-aliné nih? Wih, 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 ngaba apa? Luung ti apané lungsuran? Apa lungsuran? Apel mecegut. iPhone ada nih. Wijil, adikku sayang. Pak. Aku cinta kamu. Ada nak nelpon, angkat, angkat, angkat. Ah, bah. Di kupingé jang maksudné. Wah. Pak, maksudné Susi tuh jawab teleponnya, Pak. Sautin, sautin. Pak, jawab teleponnya. Udah ganggu nih. Apa, sayang? Wih. Kéngkén ada kedékén anaknya beler kaki. Si. Kenapa? Oh, malah takut ngajak ngomong. Tadi gitu nih. Ngalih nak bodi siteng. Heeh. Tegeh. Tegeh. Angon baret. Oh, baret. Sekali ngomong bungutné wis. Galak iya. Iya. Ini bebek baru nyampe di belakang. Hah? Iya. Oh, iya. Sing ada nang ngadep gada dini, Pak. Iya, tinggi aja. Iya, di belakang tuh. Oh? Iya, baru sekali nyampe. Iya, di Pura Dalem. Pak, né di Blega, di Gianyar, di Belah Batu. Nah, di Pura Dalem, iya, aduh, upakara yadnya jani. Ba uli bulan Januari persiapan dini, jani semetoné dini mabalik bondrés. Berame di semetoné uli selidan dini, Bu. Jani bapak masih tepuk di map ali-aliin. Itu enak, Pura Dalem. Itu lame ati. Amah bape awak ini. Wih, enggak. Dendang anaké. Dendang. Iya, ini lo baru sekali nyampe. Wih. Aduh, sayang. Wih. Ngerti dikit dong. Tong. Mama kangen ya, kangen ya, kangen ya. Iya, kangen. Kangen, cah. Iya. Mama juga kangen kok. Mama belum maem. Noh, koné ngamah kurnané. Sing dadi ngomong ya, gitu. Ya, ngomong jani. Sorry, sorry. Kan ada uang itu di atas kulkas 1 juta. Wih. Baik, Tino. Bares, ya. Iya, pakai ambil, ambil lah, Mama. Tapi jangan diambil semua ya, sayang. Nah. Ambil 2.000 aja. Ya. Weh, Pak. Oh, banyak-banyak. 2.000 masako dén maan, Pak. Terus gue mesti bilang, "Wow," gitu. Ini demit aja kurenan bapak ini, no. Iya. Iya, Mama bubuk sendiri dulu ya, sayang. Iya. Dadah, sayang. Wih, wih, dadah. I love you. Nyum, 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 nyum. Muah. Pak, amen kuah mara nyiup. Man. Ané beneh tuh cup. No, man, nyum. Ah. Oh? Sekenang ngomong naki, Pak. Adéng-adéng baé, cup. Nyunyi. Adi orang ngecungi ya. Adi ubah-ubah adan yangé. Menya adannya ini. Susi. No, menyunyi. Oh. Oh. Ané beneh tuh cup. Mulut aku lihat. Nyup. Oh, adi bé nyiup. Cup. Kuluk Kintamani. Wih. Nyup. Adéng-adéng, Pak, cup. Nyup. Kéné carané, Pak. C. Nyi. Hah? Apa nyi? Pak, oréné ané beneh tuh C, Pak, C. C. Cuma ané beneh nyi. Oh, C. Nyi. Tegasang, Dik, C. Nyi. Oh. C. Nyi. Wah, C. Bah, nyi. Kéweh ti orané C. Nyi. Wah, C. Nyi, nyi kidot, nyi kidot, nyi. C, C. C lengah. Wih. Oh, to melah munyiné. Ngalah sengitan batukan awaké. Wah, magedeg melah munyiné. Yang. Dalam rangka upacara yadnya. Upacara yadnya beneh. Be maan ngaturang ayah nih. Oh, yang be maan ngaturang ayah. Udah dong, Pak. Jani icang lakar ngaturang ayah. Wih, ngayah ngéngké, Bapak? Ngigel. Sing ada iwel ini. Eh, kuntilanak merah. Wih, wih, makenep ti adanin. Ngigel. Oh, ngigel. Ngigel. Ngigel apa? Manuk nama. Kudang meter. Eh, aduh, kedekina nyajak semetoné Gianyar. Eh, manuk rawa tarian ini, ini. Manuk rawa. Manuk rawa. Oké, manuk rawa. Olén. Ngéngkén? Seka gongé. Nyang ngigel? Inyang. Bapaké ngigel, bapaké matur jak sekan gongé. Inyang matur. Oh, pang tawang nyén ané ngigel gitu, nah, tawang. Nyai MC. Yang MC. Oké. Oké. Nah. Wih. Om nyuat nyat nyu. Hah? Wah, dipatuh munyiné. Ada cara bulénan ngelalain, Pak. Bang dén. Bang dén, oh. Binjep uningang di pura dalem pang sajan patuh mulai munyiné mari. Wih, ternyata galak, yuk. Anu nuningayang titiang majeng ring angga nyengegong nyareng nyami. Inggih. Nitya ngelungnyot amuhan manuk nawa. Iya. Marilah kita saksikan bersama, inilah penampilan dari Bondres Dwi Mekar Buleleng dengan tari Manuk Rawa. Manuk Rawa pesu. Manuk Rawa. Melana kembali di nana. Manuk Rawa. Manuk Rawa apa? Kéngkén ya? Adi ka nyebrang. Adi nyebrang. Madi sing ngigel. Sing gamelange kéngkénang ngigel lengeh. Eh, sangkalange ama pangaksama tuh genep-genepang naki pembuka. Maksudnya? Pembuka, isi, penutup. Penutupnya jangan durusang. Yes. Amen sing misi durusang, sing pegamelang artinya jani lakar mulai gitu. Bapak itu busan tuh sing misi, Pak. Oh, ya, sing itu sing ngerti ya. Sing ngerti. Sing ngerti. Nah, nah, nah. Jangan durusang. Oke, jangan durusang. Oke. Pang ngerti masih penabuh. Nah. Pang ngerti jani ngigel abuin mani. Nah, nah, ngerti, ngerti, nah. Manuk rawa gitu. Durusang, Pak, inget. Nah, nah. Oke. Jangan durusang. Nah. Tuh, Bu. Ida Dani pang ngerti masih. Nah, be banget nih, ngerti, nah. Lengkap betukan ya. Woi, awake ngayah repot ngerti ngayah. Nah, nah, wih galak Tio. Om, nyet, nyet, nyu. Om, om, om. Eh, eh. Wah, diedengin gamelan anaknya. Betawang lah katu tangan munyi nih jangan. Tangar malu ya. Ada gamelan ini ngenain nyeng. Goblok. Ninu, ninu, lali, lali, laju, laju. Apa munyi tuh? Ambulan. Ada napa munyi? Wawanin titiang matur majeng ring angga nyegegong nyareng nyami. Inggih. Nitya ngelungnyot amuhan manuk lawa nurunyang. Nah, tuh mara cocok. Pang kanti makijeman gitu nurunyang. Itu mara cocok. Nah, mara nyok-nyok. Oh, cocok. Cocok itu. Manuk rawa mejumu pesu. Wih, mejumu. Make jagi mesolah. Kéngkén. Oh, Pak. Adi drama gong tak ada nih. Ini kéngkén. Wih. Eh, eh, Pak. Manuk rawa nih adi drama gong tak ada nih. Nyunyi, nyunyi banyak ngelah nyunyi. Apa nyunyi? Nyén mirip muni muat kenyunyian gelah adek ya panjak gelah panggut kekrimik. Eh, Pak, manuk rawa nih drama gong nih, Pak. Kéngkén. Apa, Bibi? Iya, aku dipanggil Bibi, becir. Kéngkén, Pak. Manuk rawa, adi drama gong tak ada nih. Nah, kan? Sayangnya nih. Anjing. Asik. Terusang nangé megamel. Adi mendep, Nyai. Oh, galakin, Pak, galakin. Galak. Iya, men drama gong, drama gong. Tinggal ibu-ibu seneng ajak drama gong. Terusang lagi. Manuk rawa buung. Buung, manuk rawa sanding, eh. Sanding, wi. Kenapa bangsat, ya? Noh, noh. Galakin dengai lek. Nengai lek, ya, nah. Joh-joh uli Buleleng sing misi ngamelang manuk rawa. Nyoh-nyoh uli Buleleng sing misi ngamelang manuk rawa, Nyai. Amen sing bisa megamel. Amen sing bisa megamel. Mulih. Ini orang ngamelang. Si, ya, jan, sing tahu siapa nasi. Eh, Manuk lawan ni nulit nulut nulit nulut ani nit nulut. Nulit nilut nulit nilut. Oh, to bo raina. Ayo. Manuk rawa. Nah, ini manuk rawa. Kéngkén. Manuk rawa asam urat. Nyamang ya asam urat. Mati ngoyong. Oyong angin ya nang gongi ngéngén nang ingal. Wéh. Eh, Pak, tindakang dén, kéng. Gila sing nyak. Klepatang limané klepatang. Jalanang, Pak. Bah. Langsung ang dén, langsung. Terang tang dulu kesahabatan nasene. No, no, galak iya. Wih. Gamelan. Manuk rawa getet aspal. Kéngkén adi win ngoyong, Pak. Sentimen sekegonge non. Tebet. Wih. Tindakang itu tindakang dén. Sakit bahasa awake. Sakit tangan deh batis. Wih. Gamelan. Wih, sik, kéngkén bahaya nih. Manuknya. Jangan. Wih, manuk rawa ngencuin. Menabuh senang bebangkan ya, Nyang. Nawang, nawang. Anom nyai. Drama gong, drama. Drama gong. Galak bebendo. Kadé kasiamu ternyata bedak manuk rawan. Bedak ya. Tapi bohong. Sing tadi buang sampah sembarangan. Oh, tidak boleh buang sampah jam malu. Apalagi di tempat ini. Seken wanen keneh nyai ni. Jajagin, Pak, jajagin, Pak. Nah, Bapak nih. Udang dén cemel pelet, Bang. Undang-undangannya meltel lah ini mau undang. Galakin. Ada dak manuk rawa dadi rangda gitu. Ada manuk rawa dadi rangda dance, Nyai. Kijap-kijap gitu. Nyinyap-nyinyap katanya ini. Amen cai sing kita megamel. Amen nyai ini mungkin emang amel. Adep gamelane. Nyeng lah. Aja nyeng lah gamel naga adepku. Ada yang di Malawang ini. Halo, halo, delale lapong. Wih. Ada semeton ae. Wih. Wih. Ini semeton uli aja nih. Om Swastiastu. Swastiastu, Pak. Oh, Swastiastu, Pak. Ampura nah. Agak selatan dek nih. De pura Dalem Belega nih. Ale, ale, telale, lapong. Oh, wih. Adi cara motor bebelan bapak ini no. Adi, iya nih ngomong iraga sakit bangkiang nih. Bapak, Bapak semeton saking napi niki? Cang semeton Buleleng. Oh, Buleleng. Aja, jaknya mai sih. Cang jak didian mai. Oh, jak didi. Menek apa? Menek mobil. Oh, menek mobil. Ale, ale, telale, lapong. Wih, asal ngomong misi pedurene ali-ali nih. Sarap bapak ini. Sarap, Bapak, uli tuni neked dini. Cang uling tuni neked dini. Oh, uli tuni. Ampura nah. Agak selatan dek nih. Ale, ale, telale, lapong. Weh, Pak. Icang lah tetanggané né. Wih, wih. Emang agak nyarap-nyarapan ya. Memang agak sarap-sarapan. Anyar ngomong minyi mah. Ale, ale, lela, lela, oh. Né bang ngapuagin pang nyak mendem. Oh, pang nyak ngoyong, né ngetok. Bener. Wih, yang pang nyoba. Kal nyoba. Oh. Icang ajak ngomong. Oh, bapaknya ngajak ngomong nah. Halo, Dé. Otak kecilnya alih. Gedé demen melempag, Dé. To, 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 to. Ada gitu, Bapak. Ada kasar-kasar ngajak timpal borain deh gitu. Ale, ale, tela, lela, bok. Wih. Mik. Susi. Yang. Bas keras. Oh, bas keras. Oh. Oh, sing dadi keras-keras. Nak rumah sakit joh dini. Wih, sing orang-orang. Engkén. Jani icang nyontoin. Oh, bang contoh. Gigisan. Oh, gigisan, Den. Ale, ale, lela, lela. Oh, oh, sing dadi keras-keras. Bedik deh, itu keras sama kéné. Oh, nani. Bedik tuh, ang. Sing nani. Sing moran tuh nih tuh. Ambulan, ambulan. Bayang nyoba coba. Nyoba, bin cepok nah. Oke. Ping dasa ngegel boncong lah sawaké. Woi, Pak. Hah? Buli, apa téh kepenéké main mobil apa? Icang mau naik mobil elop. Woi, woi. Onden. Kami ale-ale mana ngapa? Oh, konen? Onden. Malu nih. Konden. Oh, konen, Pak. Ale-ale, telale lapuk baru kamplangin. Oh, gitu. Jani kéné. Ngéngén. Jalan jani ngaturang ayah. Kan sebeliu tu semetoné ngaturang ayah. Oh. Ada Sendratari. Oh. Sendratari. Ada Arja. Benar. Benar. Celekodong Mas, wayang cemlong, wayang tantri. Ah. Iraga oleh Bondres Dwi Mekar, ngaturang Sendratari singkat. Oh, Sendratari singkat. Sendratari singkat dengan judul Dewi Sita ke Pandung. Hah? Oh, Dewi Sita madagang ke Pundung. Hah? Oh, nah, nah. Wih, nyaman, enak. Enak. Dewi Sita ke Badung. Dewi Sita ke Badung, Jai. Wih, nah, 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 benjep saya ajak mulih. Dewi Sita ke Pandung. Oh, ke Pandung. Oh, culika. Culika. Bagi tugas jani, Pak. Jadi bagi tugas, bagi peran. Wih, apa munyi tuh? Né nyai dadi Dewi Sinta. Wih, dadi apa, Yang? Dewi Sinta. Wih, memang cocok dia paling jegég soalnya. Nah. Ah. Wih, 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 wih. Nyai dadi Dewi Sinta. Yang dadi Dewi Sinta. Tugas di Dewi Sinta benjep, ayo lu. Icang. Cai dadi Rahwana. Tugasné Rahwana. Tugasné Rahwana melaib bang Dewi Sinta ke Taman Angsoka. Nyulik Dewi Sinta. Nyulik Dewi Sinta. Nya Dewi Sinta. Né Dewi Sinta. Yang. Wui. Kéngkén, Pak. Kéné goban Dewi Sintané, anakné nyenyak menyulik. Sendratari. Uluk-ulukan. Uluk-ulukan. Nah, nah. Salin. Oke. Maya dadi apa, Pak? Gusti Ayu dadi Anoman. Hah? Dadi apa ya? Dadi Anoman. Cocok. Ada gitu? Soalnya agak gitu, Dik. Agak kéngkén. Gitu. Kéngkén. Gitu. Sing ada nih lungan win perané, Pak. Oh. Pang majalan dén sendratariné nya. Oke, tuh ya dadi Anoman itu. Dadi Anoman Gusti Ayu. Mepayas. Mepayas. Oke. Adi Anomané munyi kambing. Tugasné Dewi Sita. Tugasné Dewi Sita. Matimpuh ngeling di Taman Angsoka, ulian pelaiba kén Dasanana Rahwana. Ngeling. Oh, ngeling. Ngeling. Sambilang apa? Oh, ngeling Dewi Sita. Matimpuh. Matimpuh. Buat kéngkén nih. Baket penyan. Wah, digablagin kita Dewi Sita nih. Tuh nyebak adané lengah. Oh, tuh nyebak adané. Dewi Sita tuh lembut. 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 Oh. Wih. Ngoyong, oke, ngoyong, oke. Ngoyong. Matimpuh. Nah, nah. Bang gending pelayon. Urus. Aduh, wijilan puasira, Diah Sita. Hei. Op, op. Kéngkén dia bela di pelih dén. Adi be kéné-kéné, Nyai. Men. Antiang dalangé ngomong. Oh, ngantiang dalang lu. Antiang dalangé ngomong mara ja. Oh, misi dalang. Nah, nah, nah. Ulangi, ulangi. Terus sira Diah Janaki. Terus sira Diah Janaki adi ngoyong, Nyai. Nyai. Man. Tutang punya dalangé kéné-kéné, Nyai di ngoyong, Nyai. Oh, gitu. Oh. Nah, nah, nah. Waduh. Waduh. Beli, beli. Bes lambat to, Nyai. Makejang pelin, ya. Ya, dadi Déwi Sita. Bah. Adi dalangé atur. Man. Tutang munyi dalangé. Kéngkén carané orén malu. Waduh. Waduh, beli, oh, beli. Oh, mau beli kemu? Oh. Sama mai? Titiang. Oh, titiang. Titiang. Nah, nah, nah. Uli tuni oné orén ipuan bebakat. Waduh. Waduh, beli Sang Rama Déwa. Ring dija kéh para peliné beli. Dadi las pesan beli ngalahin titiang. Eh, lalu, lalu, lalu. Eh, nén malu. Dadi apa, Cai? Dadi Rahwana. Eh, nawang ci Sendratari. Maksudné? Antiang malu dalangé ngelur, mara ci nengok. Oh, ada mama. Ada aba-aba. Ngomong nangis. Wih, usin nuludang dalang. Timpuh. Beli. Beli Sang Rama Déwa beli. Ring dija kéh para peliné beli agung. Dadi las pesan beli ngalahin sikian titiang. Adané dini di Taman Angsoka, Alengka Diraja. Kapandung dening Rahwana. Urus. Sira Sang Dasanana Rahwana dateng prabé. Wih. Adi. Adi, Adi, dia situ, Adi. Mai, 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 Adi. Pang ada ajak beli dini marabian di Alengka Diraja. Oh, banyak nih. Woi, woi, woi. Eh. Memang kasar gitu Rahwanané. Adi kasar keruk Rahwanané. Mak. Hah? Bas mabikas. Bikas kéngkén? Ani, ani Déwi Sita nyén. Nyén mirip moni buat kecugian nyén. Jaga joket doang mampu né. Eh, jani awaké dadi Rahwana, tolih né awaké dadi Rahwana. Nah, contoh. Nyai matimpuh. Yang matimpuh. Ani, ani Déwi Sita, Déwa. Hah? Nah, lalu. Adi dak tipu dalangé. Tolih, tolih. Nah, nah. Ulangi, ulangi. Kéngkén né? Yén mirip muni buat kenyugihan beliné. Nyak ké adi dini ngajak beli. Mamandu di Karang Alengka né. Duh, kéné anget. Oke. Adi sajang-nyajang né. Ulang. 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 Oke. Langsung. Woi. Wadi. Wadi dia janaki adi. Momen kéngkén. Nyak adi marabian tekén beli dini. Kal dadi ratu adi dini di Alengka Diraja. Yéh. Rahwana cai. Eh, mabikas gati nyai. Sapit ngéné yang kéné dadéné ulang. Eh. Ulang, ulang. Eh, tadi, oh, oh. Pak, anu mani jani mesu, Pak. Wéh, kondén. Eh, dadi apa Gusti Ayu? Anoman koné. Adi gaul gati bebandoan anomané. Jani mesu, Pak. Antiang aba-aba uling dalangé. Oh, antiang aba-aba? Antiang aba-aba. Oh, gitu. Oh, macelep malu, anoman macelep. Nah, macelep, macelep. Wih, lengah-lengah hati berarti. Topéng monyét poloné. Nyagati Sendratari nini. Eh, dasanana puinganika. Ayo kita puih mojar. Cutet, sira Diah Janaki tan sudi alaraki rabi kelawan kita. Eh, Adi Diah Janaki, cutet da liunan mamunyi. Né jani déwa dadi ratu dini. Nyak sing nyak. Pokokné jani déwa dadi rabin gelah. Sedia. Kaplaibang Diah Janaki. Sedia. Adi ilang. Eh. Kecak, adi kadi bok negeng. Rawan olok-olok cai. Eh, selendangné, gisang selendangné adi bok anaké abut. Eh, mabanding. Oh, selendangné kéné. Selendangné kéné. Ngomong nak nih. Eh. Tansah. Tan sudi sira daja daki. Mai adi, mai adi, mai adi. Sira. Oh, mai adi, mai adi ngajak beli. Oh, sira Sang Anoman. Betara Petang. Pekak Dedi. Pekak Dedi. Eh, lalu, lalu, lalu. Pekak Dedi. Oi, oi, oi. Eh, op, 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 op. Wih. Eh, nén malu, Pak. Dalu, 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 eh. Kéngkén konsep ceritané nih, Pak, sebenarnya. Adi Déwi Sitané dadal. Nyai lengah. Mengkéngkén, no. Encén sebenarnya daldal sebenarnya. Né rawanané daldal. Rawanané daldal. Oké, itu. Adi saling tumpuk. Wih, nyak kéné sendratariné. Ah, kadi sédah mapah ugi mapamusuh gesang tuhu tan sedepan ring waja yadiastu ring utu. Inggih semeton sareng sami ring Pura Dalem Désa Adat Belega, wantah kadi puniki saking titiang Bondrés Dwi Mekar, prasida ngaturang ilén-ilén. Menawi ten nénten wénten sané arsa ring kayun, titiang ngulur pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.